alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan, Allah zahir gorouk, nuwa bosóror mazé ansi. Aijja 16, 17, 28 tarík, kuni dóre falla, nuwa bosór. Aijja beci dhoilla bodhoilla maramari, dóradóri, hañçahañçi, ekún akuni. Arkanor mazé, zongolor mazé zará hókolla ham gorér, hókor, nizor koumor cánti adde hálotore monti rakíyaré, éçe zeto hókolla ham gorér, eto kemor mazé dhoilla bodhoilla decót bidecór mazé. Hañçir babote, namor babote ham horos goródde báiyain. Toi onora ziín éçe marer dórer hoóra, inde bout furan hotá hoilé farir. Fúinto mone no hoódde hotá hoilé farir. Toi ar ziín video ekkán sibi dilam diya. Maulana Iliyas sábe bout hoór, gar, fúnir. Ei, misá hotá kiyólla hoór, ar ziyé moóin mare hoódde ende. No, ar ziyé moóin mare niki? Ar ziyé moóin no mare, maincóre ador goré de. Ar ziyé moóin córe mare, ar ziyé moóin no mare, no mare. Hín, ende hoóde ador goré de. Ar ziyé, ar ziyé lidare, ar ziyé netaye, ar ziyé dase siyasot goré aiyé. Suri maitto hoóde, moto suri maitto hoóde no. Yar baade yó dec bidecór mazé lummalla faidi, dalla faidi, hozza faidi, kursilla, siyasotolla, nizor maáre zullum gorí kursi loibolla, nizor maáre zena gorai zullum, kursi loibolla, nizor faijjare zullumot diyare dhoóñr óibolla, nam tuwaibolla, dhot tuwaibolla, fot tuwaibolla. Asé de ítarare hoó na, ítara hoódde Aruzu, eh? Aruzur baijor loi tinnúa sairgúa biya goijjé de manúic bema beci asé toó. Híinoré dahó nai, eh? Zindigir modé duk goríyaré, sairgúa foicá dola goríyaré saái no fare. Eh, koumor baijor loi kéladde, koumor namor uore dumuredde, koumor namor uore falladde, koumor namor uore miting goredde, koumor namor uore ham goredde. Eh? Ekkán kursilla, ekkán sidolla, ekkán nam óibolla, ekkán popular óibolla. Híinoré dahó na, Aruzu moóin no mare toó. Misá hotá kiyólla hoór, Aruzu moóin mare niki? Aruzu moóin no mare, guri gare ham moóin ezzo mari aró hoótte, eh? Hédun ham gorédde. Aruzu moóin maile sóori hoilé, eh? Mali hé moile fura zagói kessú no. Ar udore mali sóori dase beci dilla asé wa. Ene? Endilla hodún hodún guccí ye hándame hoijja dide, sóori hoódde ói hoijja yían maf ói zagói, yían dase sam ói zagói, gola milamili ói zagói, yían dase afosor modde mili zagói de, yíanor nam óiye de sóori. Mane, zodi dhaktor zodi sóori hoódde ói gele hañdahañdi cúru ói zai fore. Mane, pablik marketor modde zodi sóori hoódde ói gele majzub ói zagói. Hospital, dhaktor hánar bútore zodi sóori hoódde ói gele hañdahañdi cúru ói zagói. Te yían toó añára onora hospitalor modde sóori hoiyé, hañdahañdi kiyólla goríbolla sóor. Eé? Aruzu moóin mare niki? Hone hoódde re, Aruzu moóin mare buli. Hoó na? Dal dafai de ya, lummal dafai de ya, gúañça de ya, mosit modarasa bas óiya, din dormor isák goróiya, nizor dhandalla buli mosit bañder, nizor dhandalla buli, nizor fet falibolla buli, nizor fuañti diyaindóre bodda goríbolla buli modarasa bañder. Kuran bisi, Kuranor bana di foicá hamar, foicá mager. Mane, hajis lager buli hoi tiañ mager. Jalsa gora buli hoi ar asé, soilor bosta mager de, ar hoó na. Din kiyóre hoó de, din keéngorí basa de, dórmo kiyóre hoó de, dórmo hondilla, harane ranga, hotalane udár goró. Ar hodún dec bidecor modde duñredde gúañra di diyaré, kiyé gúañra di, kiyé cút but findi, kiyé thai kut findi, eé? Baade silfi loi loiyaré, fothó loi loiyaré, social midiyar modde sári, ar kissú Bangladecor zominor modde fonná forar, eé, eçé hottí morot fuain diya goráiyi, eçé hottí maiya fuain diya goráiyi, eé, hotá cíkar de bóle. Eé? Hítar dase fonná fora, hítar dase fala zol, hítar gora, gora gor, eé? Nam dóri hoó foredde no, hoói aiccó. Kiyólla gorór, asu asu gorór, koum loi hotó kélaiba, hon no moredde né, fet no moredde né, foicá goríle, duk goró na. Gorib gonda duk gorí hát dile duk gorí hoó na, baade buzí faribá. Duniyait duk gorá hondilla, fuain fala hondilla, fuaindóre fora hondilla, fuaindóre hába hondilla, háram adde hálalor ehsas óibo toó. Begairot ókkol. Ar zodi manúic mare niki? Eé? Fúnila duni, nize baade ar zodi, nize baade hoódde. Eé? Dóri, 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 manúic far goráiye do. Eé? More alem ulama logót faile, bu, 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 súri maro. Eé? 16-17 bosór fuañille ham noór. Te mottún eé mazi co, kinne gorí are. Okule far goráiye do, okule en gorí do. Yar bade hoódde arzuye goré né ki? Arzuye no goré. Hotá de beci bodda bodda accíl. Eé? Kiyé Mogore bái dhake, kiyé asé ekkán, eé? Ekkán togori lamaile, Mog Bormar do, eé? Nibbi do dhora bóli búsal giyé fán. Hottóttor galu ókkol asé, Ruáingar bútore, suddir begair ókkol. Nibbi do dhora hoódde, sáit ói nibbi do beggún dhora bóli. Uggúa togori lamaile. Ar ki hoór, eé? Añár abas, eé? No foóñsar de eçe foóñsai do, no buzar de eçe hoói do, no zanar de eçe zanai do. Hoto dhilla dizain, hoto dhilla model, hoto dhilla asé, eé? Fecon gorér, Ruáingaye Ruáingar loi. Eé? Ki asé fuainde ham no fa buli hoi guzorer. Eé, motor yián no hoódde ri. Ar ki asé kutta kumuror dóilla buli guzorer, basor dóilla godine moto nizam mari, hom macalla boi táke. Abar atin cúru goré. Kiyólla hán gorér bazi ókkol. Eé? Bála gorí no faille, buraiye no goró na. Eé? Duwa guru sorai no faro, foriyar honna afán gorí. Híte social media loi fare siyasot gorér. Eé? Haram ar de halalor tomiz nai. Híte asé foto bader. Mane, bála de burare hoóiddo no fare. Te de asé komor bazaror modde, eé, leidar yar de soddari lafo. Kure, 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 kure fakkar. Kiyólla hán gorór? Eé, leidar yar de soddari goríbolla. Femilir modde zimmadari adai goró, femili membaror modde, femili laifor modde. Baade, mui soddari laikkáne femilire fure, fure femilir bútore insaf gorí faro no so. Zetará kursilla, leidarolla, soddarolla, goddarilla duñror, ítarare hoóidde. Eé? Age nizor femili membaror modde, femilir bútore, eé? Zimmadari adai gorí faro no, sóiyi gorí adai gorí faro no so. Yar baade farar modde gorí faro no so, no so. Yar baade elakar gorí faro no so. Yar baade fura Ruáingare goríbolla kucíc goró. Hé duggún komzuri loi, hé duggún kol fel borbad diyare, eé? Zimmadari goríbolla báfodde, zimmadari loi duñrodde. Kiyólla hán goró? Eé? Eé, zimmadari goráile haram uddúa halal ói zagói. Zimmadari no faile halal uddúa haramor fotowa dói ekkol. Eé? Kiyólla hán gorór? Eé? Nibbi dór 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 félai dór. Eé? Kiyé bóle ham zimmadari di félaile, di féli ferile, guru zogore yare fatiya gorí mela gorér. Hoçé ki? Fatiya goró ekkol. Eé, fatiya ki goró zanon né? Mela ki goró sinon né? Hoiyan motor modde ekkán bála ham gorí no faro. Híte atin fatiyar nam dórer. Ze zar bizines, zar ham horos, eé? Musolmanottún ki ki haram de, musolmane ki ki gorí no fare de, musolmane ki ki hái no fare de, musolmane keéngori keéngori foicá hamai no fare de. Hí moddé no dahá de manúic. Híine bóle guru zogorai fatiya gorí ere ham de féler. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tar femili laifor modde halal de haramor tomiz nai. Halalor ehsas nai. Híte bóle ham gosá di félle, fatiya gorí ere ham di félibo. Komore hoto dhilla, bula utki, hoto dhilla maror. Beçaim óile, song gorí aiyó na komor bazarot. Kuran matát loi, Allaré goba gorí, hoi aiyó na. Beçaim óile, beçaim óile. Zedún beçaim asó híine hoi aiyó na. Abu Ammare hoilde mon nai. Héndilla gorí song gorí aiyó na. Añí komolla duñril lóti, añí komor bazar modde maitti lóti, añí komor bazar modde soddari bái lóti, goddari bái lóti, leidari bái lóti, zimmadari bái lóti. Honó uggúa komor hamottún cíya sare na. Eé? Kiyánot no gorí buli zani fúni are. Añí endilla, endilla. Añí song gorí gorí hoi aiyó na. Toi ena morot fuain maiyafuain buzí faribó. Kiyólla en gorór? Eé? Dhekka maror. Dhekka marile manúic lori zagói de, fori, dore zar goi de no to. Eé? Córmat diri, izzot gorér diri. Eé? Kiyólla en gorór? Kiyólla dhekká maredde gomoré. Aiccí de. Raite diye, raite diye, raite diye. Kiyólla koumoré zulum gorór? Kiyólla edún gorór? Nize baade hoiyé de hotá. Hone goijjé de hó. Kukiri homottú hoiyé. Maro, dóro, hañço, engoró, ongoró. Fañsai do, farfarai do, beso, engoró, ongoró. Ó de ar mottú hoilé, no. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ki hoiyum? Kiyé fatiya gorar, kiyé en gorar, kiyé video bañdér, kiyé mobbái hoór, kiyé folana bái hoór. Hé? Kiyé endila hoór, kiyé ondila hoór. Hoto dhilla bazi. Kiyólla gorór bazi ókkol? Bala gorí no hoilé burai no goró. Hé? Óra zargói holla. Hé? Dhaktore golloti goillé ezzon more de. Siyasot gollot óile fura koum tobá ói zagói, borbad ói zagói. Hé? Kukiri siyasot gorér hoódde dekíle nicár botol loi. Hé? Ó baf ó na tuáñra, zedún maincé siyasot gorér, hítarar farar maincé hók hotá hoó. Zedún ói ki tara hók hotá hoó. Hé? Nera moidde zodi siyasot gorér hoilé, hé, tar zindigi hálal de háram de no siní. Hé? Giya, melar modde maiyafuain melat giyé fán. Mekap de folana gorí, are, thaime thaime tar híbar híba no siní de endilla ódum asé uwa. Házi mazi ar eri. Te niramot tiramot hoódde endilla to. Házi mazi ar taré to de no siní, taré de hoóde añí, ar mui honnúa raijja. Emo. Thaime thaime házi mazi ar héndilla ói zagói. Te héndilla maincé zodi siyasot gorér, héndilla maincé zodi koumolla ham gorér, hole ham óibo né bazi ókkol? Zinor bútore akhlak nai, zinor bútore forda nai, zinor bútore izzot nai, zinor bútore cóorot nai, zinor bútore háiya nai, zinor bútore maiya nai, zine zare teye no sine, héndilla maincé zodi siyasot gorér hoilé, íba ziba óibo kene, añí óiyi na, osubida nai to. Baf hom né, añára bafir né. Te ziba Maulana Foyaz Kholil, hé? Hoto dhilla mithi moddar. Íbare añára di sair zomottú señta foré. Bangladecor Muhiddin giyé maneri. Íba zodi aijjó koumolla ham gorér hoódde dekíle, koumolla bafor hoódde dekíle, oinno gair musolmanor din, ifun nasarar din cíko na? Amerikar Joe Biden, óde aijja hoóde hailla fora zagói de tolla, thaimor uore honokkán ham gorí no fare de tolla, res luwa fore de tolla, íba de ham thaim no furaiti, ekká rai cori gola de félai de. Baf ó na? Íba añára na, añárar Maulana Foyaz Kholil. Macállah, Allah, Allah zahir goró murubbi sábore, ustadore. Ar ibar laçi dóri. Hé? Uçé ki hoó de? Nafa ókkolor fúañti diba. Héçe mithi moddé zai. Hé? Hotá hoibolla. Boiccé de uddúa kursit uddúa hañzi fori zargói de kiyá? Gar ziyán mizan asé, uzu beha asé, amar to giyó giyó diba. Giya gorí de noóle. Hiyar baade yó koumor ham buli zar. Ze hamor modde hálal de, bala de, hoi no fare, héçe de, ar de. Ham gorór, baf ó na. Baf ó na, zedúkkune siyasot gorór, zedúkkune lidari gorór, soddari gorór. Ze maincé koumolla ham gorór buli hoór, ziba óibo kene? Rezauddin hoó, Thungkim hoó, Neselem hoó, ane, Mastor Nurul Salam hoó, Daktor Yunus hoó. Beggúnore tuáñra lela goró na? Ki hoó de? Rezauddin sábe ham gorér Rohingya koumolla. Rezauddinor bái uggúa Bormar hoillar modde, Bormar modde boóire. Te Rohingyalla ham gorón mani Bormar hókumotor opozit gorón. Te opozit gorédde ulla ham gorédde dekíle Rohingyalla bála ham gorédde thík asé. Nur ala nur, fukar ras, thík asé, manilam. Añára saidde yián, alhamdulillah. Te bái uggúa zodi nibbidor modde Bormar militarir hoillar bútore Min Aung Hlaing or fúañti tái faredde dekíle, te itar bái zodi ham gorér modde dekíle, hotá yián ore honikka biccác goríbo né? Kanun loi aró hókumot loi aró, zendilla Borma hoóde yiánor modde ezzone gollot goillé, tin zonore ziyól mare, tin zonore dóri zai aró baijja dóre de, héndilla ekkán zagar modde. Rezauddin zodi koumolla ham gorédde dekíle, Rezauddin or bái militarir fúañti bakkar hári de, nasta gorér. Ói faribó né? Te híba Daktor Yunusor zamai. Te Te Mastor Nurul Salame ham goijjé, Mastor Nurul Salamor báiye goiyé, huñça mundu alare, akkura báiye, guzara báiye, tabbe gorí. Nurul Salame bóle dec bidecor modde Mastor Nurul Salame ham gorér Rohingyalla. Mane, Kukilimor bóle Rohingyalla ham gorér, siyasot gorér. Kukilimor báiye gua, Musa, zetará Mundur modde accíla, zetará Mundure sino, zetará Mundur modde giyíla. Musa, fura Mundure guzara báiye, tabbe gorí. Báiye bóle eçé Rohingyalla ham gorér. Ó, soóna tuáñra? Aró bema beci manúic asé toó. Hé? Kiyólla ham gorér? Te hoóde hoóde, añára en gorír, añára on gorír, añára folana gorír, añára dosna gorír. Kiyólla ham gorér? Hé, ya to, fathí gua nalai di.